Jangan lupa ya pada subscribe, awas kalau nggak pada subscribe. Mang, pamit ya. Mana lu? Kita mau pelesiran ini, mumpung diliburin panjang. Jangan merah kemana-mana. Lu dekem kayak di rumah. Lah bosan banget, Mang, ngedekem bayar di rumah mah. Lagi musim virus corona, makanya di lockdown. Orang boleh merah kemana-mana. Iya dah, Mang, kalau lagi di lockdown mah, saya orang jadi dah. Lah iya, jangan bader. Aduh, Mang, romannya perut saya ge lockdown juga ini. Ya, perut lu mah bukan lockdown. Apa? Udah gampang ntar di dalam itu demi. Makanya mah ini pakai internet saya ge lockdown juga ya. Elah, ke HP ikutan lockdown. Iya. Udah gampang ntar awas gua temen gua karena ini masuk guys. Ya, elah, nyusahin banget lo ah. Ini ngapain internet gua muter-muter begini sih, Bro? Nah, lihat. Lu udah lancar. Bubut bangke lu kentut ya gua nyek. Sampai kentut sih, Bang. Mulut lo kali tuh kebangetan dekat sama hidung. Ini bubut karbit. Lu kentut. Gua mau bagian jelek begini ge orang pernah kentut sembarangan, Bang. Lu kali ah. Lah gua ge ora. Terus kalau lu ora kentut, gua ora kentut, siapa yang kentut? Ledel. Setan kali buat yang kentut. Ya, lu nuduh gua. Gua udah mati aja masih lu salahin. Dasar hitam. Setan.